Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku mau mukbang pop mie doer yang katanya pedes banget dari varian pop mie yang lain, yaitu yang ini. Jadi pop mie doer ini tuh ada yang goreng, ada yang kuah, tapi ini aku belinya yang kuah. Oke, so langsung aja kita makan si pop mie doer ini, oke? Jadi ini aku cuma nyampurin telur aja di sini. Jadi mari cus kita makan si pop mie doer ini. Mantap guys. Ini mantap banget kalau dimakan pas hujan dingin gitu. Yang kuah ini. Kita cobain kuahnya. Mantap gila. Mari kita meniru cara makan gaya orang Korea. Terlalu sering lihat drakor. Jadi ini dia dilipat gini. Terus jadiin dua deh. Dilipat kayak gini. Biar kuahnya itu kalau langsung diseropot dari tempatnya situ kan masih panas. Jadi pakai ini. Kasih minyak, taruh di sini, terus tuang kuahnya. Wow, kalian nggak bisa lihat guys, jadi seperti inilah. Mantap. Jadi kuahnya itu kayak rada kental gitu, soalnya tadi kan aku campur telur. Waktu tuang air mendidih langsung diceplok telur dalamnya. Mantul, mantap betul. Jadi kayak telurnya itu masih setengah matang gitu guys, ini. Terus ada cabai keringnya juga. Cukup berkeringat.
Biasa guys, derita pengguna kacamata kalau makan suka turun-turun gini, apalagi hidung pesek. Hashtag hidung pesek. Wah, mantul. Minum dulu guys. Udah tinggal sedikit. Wah. Alhamdulillah. Hashtag umbel. Tidak bisa terelakkan kalau udah makannya pedes dan panas-panas kayak gini. Udah habis guys. Sudah habis. Oke guys, I think that's all. Pop mie-nya udah habis. Udah lumayan banget kenyang, and thank you for watching. Jangan lupa like video aku, subscribe, and komen di video aku. Bye.